Yes Paul webale ssebo. Okusokera ghala ensonga gyendi kwendha okwogeraku dhiri ibiri, ensonga esoka oli kubonha ente enho nga bwoli kugibonha eri lubuto, eri lubuto era ndhi kusubila nti mu January enhaba ezaala aye binho nh'ebilwaire sawa enho eri nhi nkodho ku kibeere okwo. Nh'ekindhi ndhenda okudhi dighamingamu, amaadhi ganho gayuyike, gayuyike dhisitula obuviiri buli kaseera. Nkulage nh'enho yonha eri lubuto, yonha eri lubuto. Kati obuli enho yadhemeramu obulwaire bwebakoba oti kodi eri kugemagana nhanhi aidha akole aye ndhoghoza oli kugibonha ezira bwegya kunhilira nga ate etaghaniziibwa ebilwaire. Esitula obuviiri busobola kugisumbuwa, busobola kugisumbuwa ogwa buli kaseera. Nh'amaiso ganho erimu engeri eyemongota bwoba ogilingilire, amaiso ganho ogabweine? So mbaire nsaba nabuzizaku kale ghaligho omusawo gwetuli naye ghano kaakati edho ente dhetagamu emitwalo nga esatu, esatu okutwaliza aghalala, emitwalo esatu. Eriyo kodi mbu akathupa kebeta kaititi kakola ku mongo ku maiso ago. Kale ensonga nh'eyo. Ensonga eyindhi Paulo ya bigogo lwakuba ndi ghansi enho, ndi ghansi enho ku kidhamu enho kyetwakola. Kankutuukireghoku ghona oboneku. Ensonga eyindhi ya bitooke engulu eyo. Wakoba tukole tubiseeku obuwaaya aye Paulo ebitooke ebyo amatooke galimu amanhenhe mu maadhi ago getuviiremu oba olyagho twafuna keesi gatemebwa nh'abantu betutategeera. Alex yabona ku matooke ago aye baagatema, baagatema dhuuzi. Ghagho mbaire tikuwulizaaku aye nga eyo nh'ensonga. Kyona kiikino kyetwasima, kiikyo ndhoghoza oli kukibona. Amatooke baagatema agaalimu amabba, so far kyetwaloghoza kyanditukoleire okubisaaku ki? Okubisaaku obuwaaya nti omuntu tamala gayingiragho aghazira ngeri ya kutaakiriza. Saagha eno omuntu agoba gha ngira kuba ghaba ghazira kimulobera kyonakyona. Kale ensonga yaaba etyo. Ebyo byene nze okwonakonaku. Mami ali atya ebimuluma banange? Nagezaaku omukubira tuwayemuku aye esimu ye yali eziraku so kati nkaali kwiramu kumugezaaku. Webale kumwidhandhaba. Kale. Kati egimu wansi zino Mr. Paul ke kano ke naggambye eh, kati kano ne client wange kali ku faamu ye twakamusimbira ndowooza okalaba nti wano yateekawo fruits ze yasimbayo emiyembe then eno lusuku then ka gate n'akakola bw'ati kati eyo lusuku oyingirira yoona lusuku noona twakasiba keeka ke naggambye ndowooza okalaba kano eno kati wano ne tusibawo kati wano ewali enju. Kati wano ewali enju kati netukola ekkubo ndowooza okalaba mpaka eri ku geeti w'oyingirira kati era netusibawo mpaka wali. Kati eno tulimirewo kasooli na micungwa era giigyo ogiraba twakasimba. Kati wano eno mu maaso naye tusimbawo era nayo micungwa, ndowooza ogiraba giigyo twakagisimba. Kati ako kali ka geeti akayingira eri mu kasooli n'emicungwa. Ke kano ke nali gamba. Kati ne tusiba wano tukajja wali eri kali ako ku lusuku, kati kano ne kajja wano. Kati bino biyumba bya nkoko. Kati ka geeti ke kano wano, kati kano ko kasibe. Kati enkoko bwe tuba tuzitadde tugenda tuzitanga zifulumira wali eri muno bugeeti, kati nga zo zibeera bubeezi muno kubanga konna kasibe, lwakuba nti ekisuko kikino mwekiri konna kasibe wano bwe kati ne tuggalawo wano. Hello, Paulo webale ssebo. Bino n'ebikono bye nasobola okusuulaku nga bwe nakukobye nti natandiiseekuku bye naswiireku idho. So nsoose kusima biina kwetolola nga bwetuli kukyenda. Nsooke ndhawuleku eka nga ibiri. So bye naswire tibyetaaga k'aye kubaagho ni bikalira agho, aa obona nabiswire nva kubitaamu buti bisimbyeku saidi ndala kale nga tukuuma. Ono bwakoma nga bwebabaire okobye tusobole okumaliriza. Wonawona ndisipesinze mita 7, mita 7 okuva ku kikondo okutuuka ku kikondo. Okuva ku kikondo okutuuka ku kikondo mita 7 dhensipesinzengagho. So twaba ke twemereire tuti ghano biina, ghano tukaali kukola biina bibyo, bibyo bibyo tumaze osimamu. Kale ensonga yaaba etyo. Bino ebigambo ebyayogeirwa Paulo kutwaliza ghalala nze ndidhi ghe byavaire era byavaire ku miti gyene gino. Tinatemyenga kuba oyo aba alowooza nti ndi kutema gyange gya manda. Aye kye ndidhi ndhatuuka ekiseera mpangulwe kuba ebigambo byene biswise. Kankuume Betty aidhe tubone eky'okola. Tuwulirizeeku saidi na saidi, ndowooza anagya okuva eno k'ategeere ekituufu, nga ategeire naani omutuufu naani omukyamu. Kale tukuumye owa kooma ono gwobaire okobye aidhe atukutulire ebikondo tumalirize. Kale, kale ba bulungi. Hello Paul, eno n'eyebigogo. Mere yaife ey'ebigogo. Eno kwidhi tufuna ka sengenge tuba tubisaaku ni ghano agho amatooke gaife okwetoloola ebitooke byaife bino. Ndowooza oli kubona. So, kikola amakulu twena twaba ke tuzingizayooku nga bwetuli kwenda kukitegeka ghaka ghale. Tosobola na dhuuma size gyalimu. Kale. Kale Paulo webale sebo. Dhino n'emwanhi dhaife. Aye obona ekilwaire ekidhirumba sawa eno ni kino ekya nsete tobona? Eno bagisala, bagisala yakala kyova obona aghandhi natangamu ibiri ibiri aye bona nh'eyo kya nsete kya nsete. Sawa eno ndi kutaaku busa buno nga nga bwenfukaku bwenfukaku mpola mpola nfukaku bwenkwasaganhyaku egindhi. Gino nh'emivule gyaife. Nfukaku bwenkwasaganhyaku egindhi. Obusa nh'obwo. Wabula mbaire nsaba twandifunhyeyoku engeri y'akalezi akabinga ensete, ak'ensete kale. N'akalala ako akaitamu ebiswa, n'akalala akaitamu ebiswa. So ndhowooza oli kubona. Edho n'emwanhi dhaife. Wabula ensete dhiri kugya nga bwedhisalamuku ekikolo ekikolo. Tulina okudhangughira, tulina okudhangughira. Obweine era nsete ogya okukolaku ghansi nga dhikoze ki? Kasita esalaku kasusu ka kungulu automatically eyo eba ekala bukale gyona emivule eba ekala bukale. Tobona nga eno era ogya otakulaku ghansi nga nsete yakola ki? Aye nga okutwaliza aghalala ebikolo tuli nabyo bingi. Dhino dho katyo dhinaabaku ekyanga aye nga dho dhaloka. Era eno nsete, nsete obweine ghano eyasobola ogikaza aye eno yiino erigho. Kale Paulo n'ekindhi mbaire nsaba aye mukama wange tiidhi banange nze sawa eno bwenayogera n'iwe ntya n'okwogera ku bigemagana n'esente aye nga olwisi dhiba dhiri kwetagisa omulimo guboneke. Bwendha nakoowa ekibitiriire natya okusaba akasente. Paulo nze bino guno kansonighe okwogera kino guno ngutwala nga omulimo. Nzira ofiisi yindhi gyembaamu nti nangizaghoku waire olukumi olweigulo kebuzibye aa. Era bukeera kunkyo ghano ghano kukola emirimo gino. So omulimo ogw'ebikondo Paulo mbaire nsaba nti gwona ogulowoozeku kuba ndi kwenda tumalirize olwaleero okusimba ebikondo then tubone enteekateeka ey'okubisaaku obuwaaya. Tubone enteekateeka ey'obuwaaya bwenaaba. Aye nga ebikolo bingi obibweine eby'emwanhi. Bingi bingi twasobola okusimba eitale lino then edhindhi twaikiriza ghansi. Tubaire tuyiiyaku engeri tusooke tufugheku ak'ensete tuli kukikola olwo ni tufuneyo ka fertilizer twongere okunaabuula amakoola gano. Kuba ghansi already nafukaku ndi kumaliriza okufukaku obusa era bwobwo ndhowooza oli kububona. So kale Paulo funiraku akasente ak'eidhagala. Then onfunireku n'akasente ak'ebikondo. Wakoba oti tugya funa ka mashini, wakoba oti ogya kumpereza. Kyona kyaba agho buti mpiiyangaku mpola mpola, ntemaku twasimba, ntemaku twasimba. Wabula era omulimo gheguli wayenda okugonzaamu, wakoba oti tufune ka mashini tufune n'akamotoka kakuyuwire ghaka agho. Aye tidhi pulogulaamu bwedhamala nidhikoma oba akasente kaali kaziragho ekiseera ekyo. Guno gwakalaku aye gwamala gwasebuka mu muvule. Kale. Paulo obona n'endala eno, obona bweyakuba dhuuma okubiragho dhuuma ono ghansi. Tuleete n'endala eyo, obona byekola. Dhino dhaali mwanhi dhino. Oboine? Kale bwetutagyanguwire ole ayinza otukosa kuba lingilira dhuuma n'endala eyo ekuba dhuuma. Ghano ghaligho bwa kiswa ndhoghoza, kyendha tukinhonye tukiitemu. Tukiitemu then tufune, twitemu ekiswa tufune n'akalezi tufuuweku ku mwanhi dhino kuba bukya tukola titukola, bukya tusimba titufuuwangakuku. Kale. Paulo webale nkuwereiza voice note dhire tidhi oba okaali kufuna kaire aye nga bire bibaire bigemagana ku mwanhi bwedhibaire dhiri kutambula. Aye olwaleero tuli kumaliriza ebintu bino ebiina olwo tubone enteekateeka ey'okubisaaku akawaaya. Kiri kuwa tubone. Kale. Bomba clam man, let me black and not Me box up on your blood clam. Paulo n'ekindi bona ku nsonga ey'ekiyumba kyaife kino, kibaire kyenze tugheereze, ogheerezeeku Alex esente kale twiremu tufune used tusiigeku. Toli kubona ensete bwetandise okinina? Eri kukinina bya siriyasi. Oboine? So kibaire kyenze twiremu tusiigeku used tomanya kubona agheireku ate ghale yetwali twakasiigira nga nga teniina aye tobona. So kibaire kyenze twiremu tusiigeku kabiri. Tusiigeku used. Paka ye ogheerezaaku Alex akasente aguleku obundi tubone. Kale.